Satu. Ini data dia itu. Oke, kita mulakan dengan speed dulu lah. Oke. Speed di sini. Oke, jadi untuk masukkan formula ini, kamu boleh juga lah guna copy paste. Ini adalah salah satu-satunya kamu boleh copy paste lah. Oke, untuk kamu punya tugasan, copy. So seperti biasa untuk menggunakan formula dalam Excel, perlu type sama dengan, simbol sama dengan dulu. Lepas tu kamu paste lah, paste formula tersebut. Okay. Cuma kita tidak akan guna ni vektor U, vektor V. Ini sebagai panduan saja. Vektor U tu refer kepada sel ini yang ada U grid, which is kalau di baris dia untuk dapat vektor U tu jadi C2. So vektor U ni kita kena ubah dia kepada C2. Just fix dia di sini, dia akan ubah jadi C2. Vektor V pula di dalam kolom D. Jadi vektor V untuk data ni adalah di D2. Jadi ubah vektor V ini pada D2. Mungkin di bahagian sini boleh jadi D2 seperti ini. Okay. So sama dengan square root buka kurungan C2 yang mewakili vektor U, kuasa 2 tambah D2 mewakili vektor V, kuasa 2 tutup kurungan. Lepas tu baru kamu jangan kamu letak teks vektor U, vektor V. Kamu kena letak nama sel dia tu C2, D2. Dia akan press enter. Dia akan tunjukkan paparan. So ini adalah dia punya hasil speed tersebut. Jadi untuk kasih masukkan formula untuk yang lain-lain ni, kamu boleh tarik lah, drag dia sampai bawah. Sebab itu vektor V ini sama vektor U kamu kena tukar. Yang lain okey. Vektor V, make sure kamu pergi ke bahagian D2 ke vektor V. D2. Yang vektor U untuk C2. So equal 180 divided by 3.141 times tangent to plus 180. Mau enter, terus dia akan bagi direction seperti ini. Okay, ini dalam unit degree lah kerja. Buka Excel, kemudian set. Kamu sudah buat tadi itu. Yang setnya saya set sebagai example 4 kan. So example 4 tu yang saya pilih, add dia ke dalam ni, masukkan lagi example add. Aku lupa dia mana. So dia akan tunjuk di bahagian sini. Jadi dalam example ni kamu boleh test, open dulu sama ada data tu memang ada. Kalau dia buka table tu memang ada semua, okey. Means okey lah. Selepas daripada ni, kamu kena create dia punya points tu, guna dia punya longitude, latitude. Right click, pergi bahagian display XY data. Kamu right click daripada data daripada Excel tu, select display XY data. Make sure yang X field ni dia refer kepada longitude, Y field latitude. Dia punya coordinate system, kamu kena ini WGS 1984. Pergi ke bahagian geographic coordinate system. Lepas tu pergi world. Lepas tu pergi WGS 1984. Itu saja WGS 1984. Kamu select, klik OK.
Oke kok. Selain daripada data titik ini, jangan lupa masukkan coastline juga. Ada dia punya coastline di sini. Dalam data itu ada coastline kan, kasih saja yang ini. Supaya kamu boleh interpolation. Proses yang seterusnya kita buat interpolation ataupun geostatistik. Sama juga seperti yang minggu lepas, ada juga sebelum tuan. Kita buat geostatistik. Kita boleh juga buat geostatistik itu di wizard, guna wizard ataupun di spatial analyst tools di sini. Ya, ada dua cara kan saya bagi tahu hari itu. Di spatial analyst tool boleh ataupun di menggunakan wizard. Kalau spatial analyst tool itu kamu pergi di sini, kemudian pergi bahagian interpolation, lepas itu pergi IDW. Kita akan buat IDW untuk kedua-dua speed sama direction ya. So kita buat dulu untuk speed, input point. Interpolation. Oh ya, sorry, jangan dulu buat ni. Lupa saya bagi tahu. Sekarang ni kita punya data adalah dalam bentuk floating. Dia belum lagi yang fizikal. Jadi kalau dia floating ni kita tidak boleh buat analisis. Jadi untuk sebab itulah sebab dia kasih letak sini event tu. Example WM event. Jadi kamu kena kasih save dia sebagai shapefile dahulu. Save sebagai shapefile dulu Kamu kena right click ini yang event ni. Event, right click. Pergi data, Data. export data. Export Okay. data. Pergi right click, pergi data, export data. So bahagian di sini kamu kena save dia di folder yang kamu mau. So for example lah, saya letak win di situ ataupun win2 kan. Okay, saya letak win2 di sini sebagai shapefile. Kemudian save. Kemudian klik OK. You want to add? Yes. So win2 ini sebagai shapefile. Yang event ini tidak perlu lagi. Kamu boleh remove pun boleh, atau kasih hidden biasanya boleh. Kita mau yang shapefile punya win2 data tersebut. So win2 ini sebagai kita punya data yang kita akan buat analisis IDW itu. So bila kita buat interpolation IDW, kita guna yang data shapefile tu yang saya letak sebagai win2 kan. So win2 ni sebagai input point dia. Z value field dia tu kita ambil speed dulu, nanti barulah direction. Output raster dia tu kita save di hard disk kita win direct, win speed lah begitu. Yang sebenarnya ni saya letak win speed free sudah banyak. Free, save, dan klik OK. Sekejap saja. Oh. Untuk win direction lah, input sama juga win. Dia punya Z value field tu yang kamu kena tukar pergi direction. Z value field ya. Sudah. Jadi kamu dengar lah. Ya. Output raster untuk kamu save. Letaklah win direction. Terpulanglah. Letak angin, arah angin kan sama kamu. Yang penting kamu tahu lah apa nama file. Jadi kita win direct. Sudah free, kemudian set. Ini saja, 3 ini saja. Ubah. Oke. Kamu ada 2 tu lah. 2 IDW yang kamu sudah buat. Satu untuk yang win speed, yang kedua win direction. Ini 2 ini penting. 2 ada ni. Untuk kamu buat itu. Aku tidak ubah apa-apa. Sama. Oke, lupa saya bagi tahu. Untuk kita mau cek sekiranya kalau kita tidak ada kawan kakak kita sendiri sejak buat untuk kita punya link speed sama direction ini. Untuk kita mau cek
semua ada buntu atau tidak yang kita buat dulu. Kita boleh cek di sini. Website Cactus 2000. Cactus 2000 punya website. Sini untuk kamu cek. Kamu masukkan kamu punya data vector U, vector V ini, terus dia akan tunjukkan apa dia punya mean, speed, and direction. Boleh juga di sini. Tapi ini kena satu-satu lah. Oh. Cuma mau time ini dapat satu, time ini dapat satu. Macam tadi Excel, kamu sudah buat satu, terus direct sejak semua boleh dapat. Dia have 1000 data, 1000 itu dalam masa beberapa saat saja. Yang ini atau berapa jam. So, tapi for checking, just to checking salah satu saja. Kalau kamu dapatin satu tu okey, sudah means yang the rest pun okey dah. So dia akan tengok mean, direction, speed. Itu di Cactus 2000. Jadi untuk checking saja. Guna IDW. Selepas kita buat IDW, baru kita buat dia punya fishnet. Fishnet ni supaya kita boleh tabulkan semua titik-titik itu ni dalam kawasan kajian. So bezanya fishnet yang kita buat hari ini dengan yang kita buat hari itu guna untuk buat kodrat. Pada di bawah hari itu, yang hari itu kita guna cell size, width sama height. Tapi sekarang kita cuma guna number of rows, number of column sahaja. So number of rows sama column ni kamu letak 50 lah, ya 50. Kemudian ini kita biar dia checkbox level point dan kita ambil polygon. Dulu kita kasih kosongkan ni dan kita ambil polygon. Sekarang kita guna points dan polygon. Okey, untuk dia punya fishnet. Okey, so selepas kita buat IDW, kita boleh buat fishnet. Ya, kamu masih ingat di mana tuh fishnet kamu tuh kan? Pergi di mana? Data management. Data management tools. Data management tools, terus pergi bahagian sampling. Bagian sampling ada create fishnet. Kemudian kamu double klik, keluarlah. Seperti biasa, output feature kamu kena save dulu. Mungkin saya letak sebagai WinGrid kah begitu atau WinGrid. Saya letak WinGrid lah, GRID untuk saya lah, untuk itu pulang. Kamu letak WinFishnet, boleh WinGrid. Okay, so WinGrid, lepas tu save untuk output dia. Template dia tu kamu kasih sama dengan mana-mana ni win direct sama win speed lah, yang menunjukkan luasan besar. Saya ambil skala win speed. Template extend SMS win speed. Kemudian di bawah sekali number of row kamu letak 50. Number of column pun 50. Itu saja. Yang lain maintain. Create level points, polyline. Point, polyline. Ya. Level point, polyline. Okay, sudah? Sudah. Ya sudah, klik OK lah. Bila kamu klik OK, baru dia akan tunjuk dia punya grid. So once kamu sudah dapat buat grid ni, yang lain tu kamu boleh kasih hidden lah, kasih off dia wind speed, wind direct, wind Wind direct, wind speed, wind. wind level itu. Dengan coastline. Okay, sekarang dia sudah buat semua tu titik-titik dia. Cuma titik ni yang dia buat oleh fishnet ni adalah kosong kan. Biar kita open attribute untuk yang label ni, WinGrid label. Tidak apa-apa sini, kosong saja kecuali titik. So kita mau masukkan semua data speed sama direction ke dalam titik ini. So untuk masukkan ke dalam tu,
Ada juga dalam nota tuh, saya kasih penjelasan di sini. Untuk kita masukkan DP data speed sama direction, kita kena guna extraction. Oke. Ini satu benda baru yang kamu dengar. Bikin spatial analysis tools, lepas itu extraction. Extraction ini dia kasih extract itu data daripada IDW. So di mana data yang kita mau kasih masuk itu grid, yang win grid tadi itu yang ada label itu. Input raster dia kita ambil IDW speed, IDW direction. Dua-dua di speed direction ini kita mau extract data itu masuk kepada label itu. Ya, masuk kepada label supaya dia ada data speed sama direction. So once kita kasih masuk input raster, kita klik OK. Terus dia terus masukkan dalam attribute dalam label. Okay. Senang saja nih. Pergi ke extraction di spatial analysis tools tu kan. Pergi ke spatial analysis tools. Ada ni kan extraction. Buka yang ini. Terus select ini extract multi values to points. So multi points dia akan masuk ke dalam satu file. So, kita klik yang ini. Extract multi values to point. Input point itu kita ambil yang label, yang ada tanda label lah. Kalau kamu confuse mana satu file sudah banyak sudah kamu buat, yang dia cakap label itulah. Sesuai with label. Input raster kamu masih masuk dua-dua nih. Yang IDW speed, IDW direction. Okay. Speed with direction. Masukkan dua-dua itu ke dalam input. Oke, dapat? Dapat. Once kamu sudah masukkan, kamu klik OK. Oke, bila kamu klik OK, memang tidak nampak apa-apa di paparannya. Sebab dia masukkan dalam attribute. Oke. Kuning ini OK juga. Bila kamu buka di label, kamu right click, open attribute, ada sudah dia punya direction, dia punya speed. So data direction, data speed itu ada sudah dalam setiap titik ini. Semua itu ada sudah. Oke, proses seterusnya kita mau buat simbol lah. Kita mau buat simbol arrow itu kan. So, ini kita close. So the next one kita mau buat dia punya simbol. So simbolnya itu daripada yang data label itu kamu right click, pergi ke properties. Terus pergi ke simbology. Semua ini ada dalam PowerPoint juga tuh, selain tapi saya malas mau balik tinggi PowerPoint di sini. Saya direct saja di bahagian ArcGIS tuh, so saya harap kamu paham. Tapi kamu boleh rujuk semula kalau kamu terlupa lah. Oke, so dalam bahagian simbology, kamu pergi bahagian quantities, select graduated symbol. Ini saya rasa kamu biasa sudah buat lah. Symbologies, graduated symbols. Lepas tu dalam value field tu, dalam value field dia ada ID, with direct, with speed kan, ataupun IDW speed, IDW direction begitu. Kamu ambil yang speed. Sekurang apa nama dia yang kamu letak. Tapi pastikan dia speed untuk data speed. Sudah? Ya kita letak value field speed. Dia punya simbol ni masih bulat-bulat tadi kan, bulat kecil, bulat gemuk, semua ada di sini. Jadi kamu kena ubah dia kepada arrow. Di classes ni, ini terpulang juga lah subjektif. Biasa saya letak 4, tapi kalau mau maintain 5 pun mesti juga, tidak masalah. Okay. Lepas tu kamu pergi sini template, bagian template. Daripada template sini kita pergi edit simbol. Serap kamu dapat ikat ini. Ada juga dalam muka. Pergi edit simbol. Sini kita mau cari itu mana itu simbol arrow. So kita pergi bagian type sini. Pergi ke character marker simbol dulu. Character marker simbol, kemudian
di bahagian font di sini kita cari itu S3 kartografi. S3 kartografi di atas tuh nampak nih. S3 kartografi. Pilih ini ya, S3 kartografi. Mana? Oh, kartografi. Dapatkan? Di subsetnya tuh kita pilih Latin 1 supplement. Oke, Latin 1 supplement. Serap yang di ujung sana tuh dapat dengaran, dapat paham. Sudah kamu pilih Latin 1 supplement, select ini, nah ini ada kartun arrow nih yang panjang. Nah, kamu klik yang itu. Sudah kamu select yang ini, yang arrow tuh dia punya size, kamu pilih yang 18. Warna dia terpulang. Ada satu kamu mau merah, hijau, biru. Yang saya kamu mau merah, tetap merah lah. Itu saja. Simple sini size 18 merah, malu. Saya kartografi. Kalau kamu mau ingat ini, senang saja. Kamu screenshot saja bagian ini. Semua ini ada di sebelah. Lepas itu klik OK. Lepas itu klik OK lagi. Itu baru speed. Oke, baru speed. Dimana dia kasih tukar itu simbol speed kepada arrow. Dimana kalau speed yang tinggi dia akan tunjuk arrow yang besar size-nya. Kalau speed yang rendah dia kasih tunjukkan dia punya arrow yang size kecil. Sekarang kita mau masukkan dia punya direction. So untuk direction di bagian sini advance tuh ada di bawah tuh kan, dia tunjuk advance tuh. Kamu klik yang itu, select rotation kan? Advance rotation. Bagian rotation punya dialog box, rotate points nya kamu pilih win direct ataupun IDW direct. Bukan direct kan? Yang berkenaan dengan direction. Oke, sudah kamu pilih direct itu saja. Yang lain maintain geographic, maintain. Pas klik OK, coba kamu apply dulu. Ya, kamu apply. Dapat ini. Itu yang garisan-garisan kotak itu kamu boleh kasih buang lah, yang in itu kan. Boleh kasih buka. Saya klik OK. Win grid ini saya buka supaya nampak jelas kan. So kalau mau nampak itu arrow dia. Selain daripada dia punya size dia berubah, ikut dia punya speed. Dia punya speed itu kan. Dia punya direction pun berubah. Dia bukan semua lurus, tapi dia pilih pusing ikut ke arah yang kita masukkan dalam. So kalau kita nampak yang pusaran macam ni, yang menunjukkan satu pusaran kecil, pusing itu maksud dia punya pusaran tinggi itu. Angin laju. That's why di sini dia punya ni tebal-tebal. Okay. Dia punya arrow dia itu saja tebal-tebal. Termasuk sini kawasan ni angin laju. Kalau pusaran dia semakin kecil itu menunjukkan tornado. Nah, biasanya kalau tornado itu tengah-tengah dia itu pusung, dia macam lubang. That's why dia tiada arrow di situ. Sebab dia memang lubang. Tapi di tepi dia itu angin kuat. Berpusing. Nah, ini dikatakan bulir-bulir ataupun pusaran yang kuat. Jadi ini kawasan bahaya. Jadi kalau kita navigasi kapal terbang atau kapal laut, kita kena elakkan kawasannya ada. Kebetulan ini masa hujan nih kan. So di Sabah, ini kawasan mana nih kamu rasa? Filipina. Mana? Mungkin terkena angin kuat, tapi tidak terkena tornado.